Tangka bantuk kan santlai tuk kan kan sining kan van theih dih ko hna i vawlei si ngaihchiatnak cu kan tong lo ti chia bak ṭha lo kan ton lengmang ko lai. Tu zong ah tu bantukin Pu Cung Cung Lian nih ngaihchiat thlamual kan liam tak in kan ngaihchia hringhran ko. Sihmanhsehlaw vawlei si bantukin Opang kan ton cio ding kha si ko ruangah khan Pathian sin tu thlacam kha i zuam ko hna si ti kha ka van chim duh i tu hrawng rang le bang kei ka lungthin um ngaimi cu Christmas kum thar in kan kan ni khua pawl le bang cu khi ngaihchiatnak kan tong lengmang zei thil si hnga ti ka ruat ngai. Atu thil kan van tonmi zong ka lung ka ruahter ngai. Sihmanhsehlaw vawlei ah hin ahohmanh kha lam ding ka um lo tikah khan Bawipa riam ruat ko ti tu kan ka lung kan niam pi than tawn i chungkhar lei zong nih khan Pathian sin tu kan thlacamnak tu kan i zuam ko tikah ka van cah duhmi hna seh le kan cai kan caan kan caan a kal ning keimah nih te te ka van ka zong break for man ka bantuk khan caan kha amah ning te bang kal te lai caan tlai tu keimah ka van si lai. Cu cun hram thok thlacam tu ah khan MCBC lei in an chairman Pu Uk Peng kha van si te lai. Cu cun ZBC hla 444 kha kan van sak te lai. Mah dih cun chungkhar lei biacah biachim biachimnak le thlacam cahnak van si te lai i mah dih khan chungkhar caah khan kan pastor nih khan thlacamnak kha kan neih piak te lai. Mah dih hnu khan CBCGR mino nih khan hladawh remhnak in hlasak hla mang sak piak te lai. Cu cun Thawngṭha chimtu ah khan Reverend Duh Bik van si te lai. Donghnak ah khan hla pakhat kan van sa ṭhan te lai. 433 kha kan donghnak thlacamtu khan pinlei MCBC bu in Reverend Bawi Lian kha van si te lai ti kha ka van chim duh i asila hramthok thlacamtu dingah khan se Bawi Ṭha pa kha van kai ka van lawm. Sila kan pumh hruaitu ding khan Bible ca ka van rel ta lai i Nan i ruah nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan na in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal ko u. Hi Baibal caang te kan nunnak ah khan rian a ṭuan ngaimi si kan mi ka van thimmi si. Zei thil kan tuan poah ah harnak kan ton zongah Pathian sin han thlacam zungzal ding a si ko ti te ka van ruah ve tikah khan mi Baibal caang te ka van thim duhnak si ti ka van chim duh si le atu cu kan hramthok thlacam ding ka van sawm. Sile kan zapi thlacam hna seh. Kan ngaihchiat caan ah a kan hnem i kan lungretheih caan zongah a kan umpi zungzaltu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzan zanlei caan zong hi bantukin ngaihchiami i hnem kho ṭhan dingin caan ṭha na kan pek caan a sin lawmhnak bia kan chim. Pathian Bawipa, vawlei cung a si caah Bawipa pakhat hnu pakhat in hitin an kan kaltak. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na bia bantukin hika hi kan donghnak si lo i zungzal nunnak ai ruahchanmi kan si caah Bawipa na min kan thangṭhat ko. Bawipa tuzan caan zong hi ka zom ngaihchiatnak kan i hnemhnak ah minung cu hnem khotu kan si lo. Na hla thiang kan sakmi hna na sin i thla kan cammi le na thawngṭha kan theih laimi hi Bawipa ngaihchiami chungkhar caah seh Khrihfabu dihlak caah hnemtu ṭhabik van siter hram ko. Nangmah min in kan i hnemhnak kan caan kan thawk cang lai, a hram in lai in dongh tiang nangmah nih daihnak hnangamnak he lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan na kut chung ah buin khamtu Jesuh Khrih min zaangfah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Se hramthok thla kan campiak tu zo lunglawmnak tampi kan nei. Tuzan caan hin kanmah bu lawng hlam kan si te rua la ka ti la pin lei bu zong in tampi na man ra cu lawng hman sila dang dang zong tampi na man kan hnawh cha khan kan lawm tuk te ka van chim duh si le project ta bang ka ban tuk te kan caan ka sining te kan bang kalpi lai i tu cu hlasak dang kan caan kan ban kalpi sang lai ka lawm. Tuzan caan ah hiti bantukin kan ngaihchiat caan ah hi tluk khuasik lak le kik lak ah hi zat minung kanmah hnem dingah kai na rak chuak khomi nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Culawng si loin hi bantukin Bantukin ka nu nih khan kan hnu kum atu bantuk January ni 30 ah khan an rak kan ti tak lio ah khan a chim zong ka rak chim cang ko na tein. Hika khua kan rak um ka lio ah ka nu thi lio zong khan ka rak chim cang ko. Tukin hika hin u le nau zong kan nei lo kuipi pa chunglei zong siseh ka chunglei zong an siseh zeitin hna kan nih chung kan um te hnga ti ka rak ruat tawn ka ti ah zongah ka nu sinah ka rak chim. Sihmanhsehlaw hika khuami ummi vialte kan Khrihfabu in siseh, MCBC lei zong in siseh, u le nau van hai lo te le hi bantukin na kan dirkamh chungkhat vai ha lo tein na kan dirkamh mi cungah ngaihchiah chawva in siseh, nan caan in siseh, Nan kan ngaihchiatpi, nan kan len i ni tiang na kan dirkamhnak cung zongah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Bawipa tu nih harnak ceu tu ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah chim ka van duh. Ka upa kong hi tlawmpal tein chim ka van duh le. Kan ka pa min cu tleicia Pu Hnok Cin a si le ka nu min cu Pi Khuang Cer a si. Kannih innchungkhar hi unau rual pariat chuak kan si le nu pali pa pali chuak kan si. A lai pa Ceu Lian timi nih hin a tlangval no lio te hin an kan thih tak. Pa pathum te hi a tangmi an si. Upa cem hi Sikam ti si le Kawlram ah hin a um. Anih hi atu i an kan kaltakmi Cunglian hi Memiu ah a ummi a si. Cun Rengkun ah hin nu pahnih an um. US ah hin pa pakhat a um. Cun Kalaymyo ah pakhat um. Cucun kei hi an hiang cem ka si. Le anih hi Lo aa pe in hin Lungler khua ah hin silei lo aa pe in hin a rak ṭuan le atu an nu Pi Hluan Sung Falam leimi he hin ṭhitumnak an rak tuah le an rak i um le cutete cun khua an sa le annih hi an nu hi sizung lei rianṭuan a si tikah hin hmunkip kaa kip ah hin an i ṭhial. Surkhua te hna, Hakha te hna, a dangdang Hmawngtlang te hna ahhin takhan cozah rian cu takhan an ṭuan le hmunkip kakip ahhin an rak i ṭhial le atu i a donghnak cem an umnak khua hi cu Memio tu ahhin a si. Anih hi sichu, sichu le tuaitu hi damlonak hin a nei i Mah a si chu le tuaitu cu khuacu tuk ngai in cun zei ka ti la zualhma tuk in cun a um lem lo. Asinatein thla ni ruk anmah lei nihnih ni zingka ah khan breakfast an ei khawh in khan ka u sung he khan breakfast kha an ei le an ei khawh in khan innleng ah nitlang te kha kan to an ti le Mah cun inn chungah khan kan nupa an nupa te khan an lut le ka van zau ta la ti i mate khan a minute pai ah khan minute pakua hra hmanh a si hlan ah khan an nu nih khan a van zoh tikah khan a thaw kha rak um ti lo an kan ti i mate khan an kan liam takmi a si. Le amah he kan i pehtlaihnak hi tlawmpal ti hin chim ka van duh i kannih unau rual hi kei hi a hniang cem ka si i anih hi upa cem chang si tikah hin kum 20 hrawng in hin ai hlatmi hi kan si. Kei hi ka u le hi ka ṭa le hi ka ṭa upa bik le ka ṭa a hniang cem hna hi cu tuan tuk in hin Malaysia in an rak kan kaltak hna le Cuting ah hin khin cun ei chawnh bia le kan kan i zin hi tuk lo ka hei ti la cu. Atu hi ka ṭa kan thih tak mi tu hi cu Kawlram ah in tete na chuak lut a vei le keimah he zong hin ai tlaih cem le ai neihniam cem hi kan si. Atu a thih lai ka nu a thih hnu te zong ah hin cun kubipa ka ṭa cung te hi zohkhenh khawh kan i zuam ve la ka nu nih an kan kal tak cang le ta khan ka ti vanliam pa zong nih a si ko a ti le vanliam pa cung zong ah hin kai lawm tete khan ka nu um lo hnu in cun amah te zong cu kan zohkhenh le cu cun phone te cu kan i chawn kan i chawn bia lengmang le no chung cem kan i chawnh kha Christmas thlai te ah Christmas laksawng te zong cu ka hei kuat le ni 30 te ni 30 ah ka phone kha a van ka chawnh le zingka ka thawh ka ke kai manh lo tuk le chung chung ku chung kai manh lo tuk le kum thar kum thar tiin ka van in chawnh ti lo tin ka ti le Ca thu ka hi kuat le a zan ah cun ka u dawt he cun an ka u dawt he an i chawn le thaizing cu ka u ka u cung ka chawn cang la ka ka chawnh cang la ka ti lio ah hi bantuk in a man kan liam tak tikah. Keimah zong ka minung sinak ah cun zingka hi nauthah ka van don hi phone ka chawn la ka van tiin ka lungthin ah kai zumh kho hrimhrim lo le. Atu a thih hnu i thla ka van cam zong ah zeitindah khin keimah zong ka minung sinak in ka thazaang a der tuk le Pathian sin tu zong ah khan thlacamnak tu rak kan bawm ko ti kha a chim. A hmasa ka chim ka van duh. Biachim ka thiam lo tuk le van ka ruat thiam u la. Thlacam cahnak lei tu ah khan kan van kal la le atu zong a fanu te hi theih theih an ti le va nei i fa pakhat te a nei le an pale sinah um le atu ko ka u cung hi an nu he khuasa mi an si le atu a fanu te zong hi nau a pawi lio si thlanga si le fanu te zong hi fanu fangkhat te an si le a pa nih hin ai zoh tha tuk mi si le atu zong ka u nu nih thlacam cahnak in khan rak bawm te u ti le zaangfahnak tein Fanu ca zongah thlacamnak in rak kan bawm u. Cucun a ruak a ruak a thih ni i ruak a va hum khomi kha Rangkun lei in ka u le pahnih siseh, Kale lei in ka u Sangte nupa zong an kal kho. Niruk ni ah khan an kir kho le annih zong lunglawmhnak bia dam tein tluang tein an kal kho le lunglawmhnak bia zong kha rak ka chim rak kan chimpiak u. A hleice in kei a nu ca zongah ka usung zong amah te lawng a lileng tuk in a um lio si le atu ca ka usung ca zongah khan thlacamnak in kan bawm ṭhan rih ko timi ka chim ka duh. Nan zate cungah kai lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah an pe ko hna seh. Si. Kan innchungkhar nih tongmi ngaihchiatnak kan hrawmhpitu kan Khrihfabu siseh, MCBC kan unau rual siseh, a dang lam hla lan hla in rami nan dihlak te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kannih chung hi atu hi January thla si kum thar kan van i lut bak khi si. Tukum ah hei bantuk kum thar ka te ah zarkhat zarhhnihnak ah ngaihchiatnak kan van tong tikah hin kan ngaihchiat ning he normal nak in a van luan deuh. Tukum lawng si lo mikum zong ah khan ka pi nih hin January ni 30 hrawng ah khan a van kan kaltak fawn tikah mikum zong ah khan si. Tikhin ka hin kan Khrihfabu le ka hin CBC kan unau nih tikhin na kan hnemh na kan topi. Cu lawng si loin thil lakah keimah zong cu tikhin tam lo sa cu ka tuah Khrihfabu le ka MCBC nih chat lo te tha na kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Tukum hrim ka cu nihnih ni khin tikhin kan inn te ah na kan topi tikah a caan a sau ngai nihin ni tiang si tikah Khrihfabu zong na mai khap lo. Kan tongmi ka cu a tlai le a tuan citak ni ah siseh ti zong ti khawh si lo tikah zei si khom zong ah cet lo tein tikhin chun he zan he na kan umpi tikah kan lung zong a leng manh lo. Kan i lawm tuk hringhran. Kannih chungkhar nih cun zeipi kan i cham khawh ding si lo. Bawipa tu nih na retheihnak na kan dawtnak tu mi cungah a let tampi in thluachuah in pek ko hna seh timi kha kan chim ta ka duh. Kan kir lei zongah Bawipa nih lam hruai hna seh. Tampi ka lawm. Keimah chan tawite ka vun hmang ta ve lai. Tuzan lei Kubi te chung nih ngaihchiatnak an tonmi he pehpar in tuzan hika hmun ah ṭhutpinak a ra khomi hawikom vialte kanmah kan Khrihfabu chung siseh MCBC kan hawile siseh cun a dang lenglei i ka dang dang i hawile kom vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. CBCGR Khrihfabu aiawh in. Cun khatlei zongah mah Kubi nute Kubi nu i a u thawng kan theih tikah Khrihfabu kan ngaih a chia ngaingai. Cawn ni hnih ni ah si. Atu tan hi cungpi tlangrai te pawl hna vun hrat pah vei tikah khan cheukhat inn zong ah kan leng kho hna lo. Kei le bang cu cawn ni hnih ni ah thawngpang ka theih keimah pumpak hman khi nili ni lawng in ka va phan kho. Cu bantuk cu ka si. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in theihpi hna, kan in tuarpi hna. Cu bu zong ah cun nan inn a panh kho lomi, nan inn a ra kho lomi zong kan tampi lai. Sihmanhsehlaw rian rian ruangah maw, damlo ruangah maw si i khakha nanmah chung zong nih vun kan theithiam u law Khrihfabu nih nan thilrit kan si khawh tawk in kan in chawng kho hna lo sihmanhsehlaw kan ti khawhnak lam tein kan umnak cio thla kan in campiak hna timi kha hika hmun ah hin vun langhter ṭhan ka duh. Cun atu zan zong hika service ngei kho ding hin Pathian nih caan a kan serpiak ṭhan i voidang siseh la purk hrawng zong ah tuah ding tuan deuh ah tuah ding si natein thil a vun relrem lomi um caah khan tlai deuh pi ah kan tuah i cu zong cu nan vun kan ruah thiam nakhnga chungkhar lei siseh hawikom vialte zong kan i nawl duh hna. Atu zan ah hika caan a kan hmanpiaktu kan pale vialte nan cung zongah kan i lawm ti kha vun chim ṭhan ka duh. I tu bantukin ngaihchiatnak kan tawn caan ah kan i hramh, kan thil kan i chawng, pakhat le pakhat zawn kan i ruat i kan i kan i hramhmi hi Laimi kan sinak a sunlawinak si, Pathian a theimi kan sinak a sunlawinak si. I hihi Pathian nih kan miphun, hawi miphun he i lo loin a hleice in a kan sernak zong a si ti hi hika rami vialte zong nih kan theih i keimah zong nih ka ruahmi si i Laimi kan rak si hi khatlei ahcun a hleice in chiatnak ṭhat ni kan ton tikah a sunglawi hringhran timi zong khi ka lung ah um ṭheo. Minung nih cun kan ngaihchiatnak cu le kan lunglennak kha nanmah chungkhar i nan ngaihchiat nan lunglennak kha a zeitipi zong kan in tuahpiak kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw atu zan hi hika caan kan hmanmi le kan vun ratmi hi a kan hramh ko, a kan care ko, a kan dirpi ko timi te tu khan nan lung ah rak kan chiah piak u ti zong kha chungkhar lei ah vun in ca ṭhan hna, vun in nawlpat le vun in ca ṭhan hna ka duh. Cun donghnak ah atu bantuk zan mui ah sano lak le khuasik lak a rami vialte pakhat cio caan a kan hman piaktu ka chim cang. Cun mino lei siseh, a zeizei lei paoh in a kan hika tlam puai hi thlacamnak tlamtling kho dingin a tawlreltu le a cawlcangtu vialte nan cung zong kan i lawm ti kha Khrihfabu aiawh in tawite vun chim ka duh. Lawmhnak tampi ka ngei. Thla kan van cam lai. Maw Pathian, kan Pa, vancung i ummi kan Pa, thlarau kan Pa, zeizong vialte ah kan Pa, a kan khamhtu, zeizong vialte nawl a neitu, a kan dawtu, zeizong vialte na si caah nangmah lawnglawng hi tuzan zongah na sinah a kan bawm khotu le a kan hnem kho tak na sinak le a kan sertu na sinak hngalh in atu zongah na fapa nih Khrihfabu kan si bantukin na thisen in cawkmi na tlanhmi na pum simi ah a ngeṭeng kan si bantukin Bawipa cu a ngeṭeng chungah vawlei nih a kalpimi thihnak nih ngaihchiatnak a tlun tikah Khrihfabu zong kan ngaihchia. Pum chung i nge cu pakhat fah ahcun a za tein pum a fah bantukin nihin zongah Bawipa ngaihchiatnak an ton tikah kan unau hna nih Khrihfabu zong kan za tein ngaihchiatnak kan van i hrawm venak cu a si caah Bawipa na sinah hin thla kan cam i kanmah nih cun Bawipa zeihmanh i kan tuah khawhmi um lo caah hnemtu cem na sinak ka kal lai pa sinah ka hal lai i hnemtu le bawmtu Thiang Thlarau cu ka thlah la na ti bantukin cu thlarau hnemhnak lo in cun zeihmanh i si lo caah cu Thiang Thlarau cu hnemtu ṭhacem a sinak he kan van sawmnak cu si. Na vapa zong siseh Pu Cung Lian zong cu Bawipa nunnak cu na pek i nangmah nawl a si. Kapkhat lei in cun thihnak he a phunphun um le a ihnak in a lanmi si le kapkhat lei ruah ahcun a caah thihnak hi in tuar lo te na si. Thih nu pin lei zongah zumtu si bantukin dinhnak hmun ah ai din cucu kan hngalh nain thlarau nih a theih i hna zong nih a theih nain minung sinak le tisa nih cun a celh lo caah hin minung kan sinak a si caah atu zong chungkhar hna vialte unau nupi fale te zong an celh hrim lo Bawipa cu si caah atu zongah nemtu ṭacem na sinak a fanu caah thla ka van cam i a fanu zong atu lio ah nau a pawimi a si bantukin Bawipa nau pawi lio ah cun ṭhawn a hau thisa cah a hau caah nemtu ṭacem na sinak kha van i phuang in Thiang Thlarau van hnem ṭhan law daihnak kan chiah tak hna la na timi na bia zong a tak in a cungah a thar in tlung ko seh. Petu na sinak van i phuang law cuticun hnem hram law a tak in a pa hi khoika kal ti kha fiannak in thlarau in hngalhter law fim chim law cuticun a in tuar khawhnak lai Thiang Thlarau van hnem hram dingin thla ka campiak. Culawng siloin Bawipa a chung i naute zong thla ka campiak rih. A nu ai hrawmmi ai tlaimi thisen si caah Bawipa thla ka van campiak a fate zong nangmah nih laksawng na pekmi rosung si bantukin na kut cak in kilveng law dam le lawm tein a ṭhan i neih caan a phanh tik zongah neih khawhnak tiang zong in thla ka van campiak hram. Thisa ṭhawnnak a nu van pe hram ko. A nupi zong cu ṭhiamṭhiam Bawipa thla ka cam. Vale te cu sutungpi a si i innchungkhar ah hrampi a si ti si bantukin a hrampi tluk ahcun chungkhar kha ai rawk i Bawipa zei kar hlannak zongah siseh hmailei cuatnak zongah siseh a der a thawm caah a nupi ca zong hi a har tuk ding. Nuva sinak pumkhat pumkhat na kan timi si bantuk zongin pumkhat an si tikah a har tuk lai caah Bawipa minung tisa nih cun in tuar awk ṭhalo hnemtu Pathian Thiang Thlarau na sinak van i phuang ṭhan la hnem hram law thinu pi lei kong he pehtlai in cu fianter la khoika dah a pasal a kal ko i ni ni khat cu a kan dawn te tu a rak kal chung ti tu in ruahchannak lianpi in a hngak khawhmi sinak hnga fiannak Thiang Thlarau pe law lam hruai law cawnpiak law fim chim hram la in tuar khawhnak vialte zong Thiang Thlarau pe hram law tiah zaangfah na fapa nih kan nawl ṭhan. Cu lawng si loin Bawipa unau vialte cung zongah thla ka campiak hna. A far le te zong khual lam in an tlun lio si. Dam le lawm tein khua zong an phanh khawh nakhnga lampi thluangthluan zongah lamhruai nih la la umpi ko hna. Hnem hram ko hna an ngaihchiatnak vialte zong in tiah thla ka cam. Hi an in tuarmi an innchungkhar vialte unau rual vialte sinah seh nupi fale te zong sinah selaw thla ka van campiak hi an tonmi nih hin an nunnak ah Pathian he i pehtlaihnak ah zor chintu si loin Pathian na mui hmuhsam hmuhnak le Pathian lei ah pehtlaihnak ah an ṭhawnnak ding sinak hnga Thiang Thlarau lamhruai na law cawnpiak hram ko hna tiah thla ka cam. Nunnak hi zeidah a si chikkhat a sinak Salm 90 kha an theih i fifit bantuk a sinak le chum bantuk a zammi nunnak men khuadawm bantuk a sinak kha an hngalh i nun chung tawi tiah Pathian nangmah ca nun chinnak le cuticun karhlan thiamnak dingah an nikhua hna hi an rel khawh nakhnga fimchim hrannak ah cang selaw nangmah an in hmuhnak tu a cang chinnak tu a si nakhnga Thiang Thlarau merpiak hna law lamhruai ko hna tiah thla ka campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk. Mithi kan bia lo i a nungmi kan biak i a thi ni thum ni a tho ṭhanmi a thimi zong nai chawh lio ah a thi ti hmang lo ah ai hngilh ti na hman bantukin nen zongah na fapa cu Bawipa a thi lo ai hngilh a si a tho lai caah tuzan zongah Bawipa sunparnak kan in pek i lianngannak kan in peknak teitu na sinak nunnak petu na sinak mithi Pathian si lo i a nungmi Pathian na sinak hngal in kan i pum i cu Pathian a kan khamhtu le nunnak taktak a kan pe khotu Pathian kan zumh i cu Pathian cu nihin ah nangmah cu hnemtu ṭhan na sinak hngal in le kan in sawm bantukin na sinah kan i tuah khawhmi fale te nih um lo bantukin nangmai kan i pe i zaangfah kan nawlnak vialte an inn chung thihnak in vawlei lei holh in kan chimmi thihnak kan tuanmi vialte hnemtu ṭhacem na sinak van i phuan i a takin nan hemh lai ti ka zumh i kai lawm tuk. Hi pin lei zongah Bawipa an theih te lai, an mitthlam a cuang te lai. O minung an si caah a si. Cu tik zongah Thiang Thlarau lam hruai peng ko hna. Umpi hna law bia chim hna. Daihnak pe ko hna tiah zaangfah kan nawl. Kai lawm tuk Pathian tuzan zong ei bantukin na sinah na fapa nih kan hal khawh caah kai lawm tuk. Hi bia vialte na kut thiang kan chanh. Na Fapa Jesuh Khrih min in thla campa Pathian. Amen. sinin tlau ciami hawidawt vialte na sual lei Pa Jesuh nih an champiak cang. Vailam cungin dawtnak thisen a luanter. A thisen in kan sualnak a ṭawl dih cang. Na caan sunglawi lak in liamter in na caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui mi lam cio man kan um kho lo. Caan ṭha na ngei lio ah Bawipa pan ve cang. Hawi dawtnak nunnak bochan awk a tlak lo. Dur bang kuai in ni bang liam ruang mang te lai. Thi hnu thlan pin nunnak kong na ruat bal maw? Nai fiang maw? Kham na ngamnak na ngei cang maw? Na caan sunglawi a lak in liamter in la caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui mi lawng cheuhman kan um kho lo. Caan ṭha na ngei lio ah Bawipa pan ve cang. Dawtu nu nih a dawt a kawl tikah thinlung kuai ṭah ai hram mi thli he a kawl. Jesuh Khrih nih misual tla ciami vialte dawtnak thisen le nunnak in a kan kawl. Na caan sunglawi a lak in liamter in la caan ṭha na ngeimi Bawipa caah hmang. A caan sui lam cheuhman kan um kho lo. Caan ṭha na ngei lio ah Bawipa pan ve cang. Tuhan caan ah ngaihchiatnak a tongmi ṭhutpinak ah hitihin thawngṭha chimnak caan ṭha hika kan pastor pa hmang in a khawih ve a cung ka lawm i hi bantuk in fale hna ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna hnemtu dingah hi vialte minung hmunkhat te kan pumkhawmtu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭha ko seh. Hebrew 13 riannak 14 ah kan zoh tikah aa lawmmi hna sinah i lawm ve u law a ṭapmi hna sinah va ṭap ve u tiah Pathian bia kan hmuh tikah tuan caan zong ah hin nan dihlak in tampi khua kan ruah dingah chimh ka duhmi cu Hi bia nih hin a langhtermi hi zapi nih cun kan theihthiam tawn lo i ngaihchiatmi hna chungkhar inn ah kan len tikah anmah bantuk tein ngaihchia lungkuai ngai in um khi Pathian nih a kan timhmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si lo. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna sinah va ṭhutpi va topi i Pathian bia in hnemh le an ngaihchiatnak vialte kha philh law Bawipa tu i bochan ti khi Pathian bia nih a kan duhpiakmi si cu. Cun lung aa lawmmi hna sin lunglawmhnak kong cu chim a hau ti lo i cucaah tuzan caan zong hin kan dihlak in hi biakinn thiang kan hman tikah Kubinu a ṭa nih hitihin a nai ah a kan liam tak tikah amah a lungfah bantuk tein kan nih lungfah ve kha ṭahpi kha kan rian kha a si lo i kan nun lio caan tu hin zeitindah nung u sih ti kha Pathian nih a kan duh timi tu kha tuzan caan hin a bikin ruah ṭi awkah ka duhmi a si. Pathian bia kan rel hna lai. Tuzan caan ah Pathian bia i hrawm cio ka duhmi pakhat te lawng ka rel lai i Filipi cakuat dal thumnak relnak pahranak ah ka duhmi cu amah Khrih hngal le a thawhṭhannak hmuh le hmuh ve le temhinnak a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai. A bia thiang thluachuah petu kan Pathian thangṭhat seh. Paul nih kaa ruahchanmi cu ka thi lai i ka tho ṭhan lai i Pathian he a zungzal in kan um lai. Kan leng ti lai ti kha aa ruahchanmi si. Cucaah Paul nih thihnak hi zeihmanh a rel lo i kan cungah thihnak tlung hmanh seh a poi lo ti tiang a ruah khawhmi cu hmailei thil hi a pem ca si ti hika zawn te hin vun langhter ta ka duhmi si. Vawlei kan nun chungah hin Thihnak hi hohmanh nih kan hrial khawh lomi thihnak a si. Kan Kawlram buainak a tlung i kan innchungkhar zong Pathian zaangfahnak in Kalaymyo ah khua kan sak tikah Kalaymyo khin inn ṭha ṭha tampi khi an zaamtak i a bik in Mizoram ah an pem. Cheukhat ah cu vanchiat an tong i Mizoram an phanh hlan ah lampi ah motor accident a thi timi thawngpang kan theihmi tampi an um hna. Cheukhat cu Mizoram an phanh hnu ah zawtfahnak in thihnak a tuarmi hna an um ṭhiamṭhiam. Thihnak hi zaamta khawh a si lo. Khuika hmun ma kan kal zong thihnak cu Lungdon ah cu ni caan ah cun anih cu cu zawtfahnak in a kan kaltak tiah ti caan na phan ve te lai. Kan fale hna mino hna nih hla kan ram piakmi kha Na theih ko lai. Na caan sunglawi ni ni caan ahin a liam hna hin Hawdawt Bawipa cu panh ve cang ti kha hla thiang an sak maw? Phungchimtu a ngan pakua a hme 12 kan zoh tikah zeitik ah dah na caan a rat ve te lai ti kha na hngal lo. Kannih cu rap nih a foihmi va bantuk le sur ah a awmi nga bantuk kan si. Kan i ruah lo pi ah khin caan ṭhalo chungah khan kan i foih tawn ko ee a ti. Phungchimtu caṭialtu vawlei mifim bik Solomon caṭialmi a si. Ram kan chiah tikah va nih ramlak ah a tlawng i ka kal tawnnak ah ka kal tawn ko tiah a ti ko na tiah ruah lo piah rap kha mipa nih a chiatmi kha a hngawng khan rap nih a foih tikah zei bantuk a caw zong ah khan a ngah ti lo. Nga cu ti chungah hin nuam tein an tlong len lio caan ah sur vorhtu nih a timi sur a vorh tikah nuam te a tlongmi nga cu a dei dih hna i a thah dih ko hna. Cu bantuk men men minung kan si. Vawlei hin ahohmanh aa porhlawt dingmi kan um lo. Ruam a kai ngam ding kan um lo. Jeremiah chung kan hmuh Paul zong nih a ti. Porhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi lawng kha i porhlaw ko seh ti. Jesuh Khrih kan nih a kan dawtnak lawng kha aa porhlawt pi ding kan sinak kong kha Pathian mi nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cucaah tuzan caan ah hin ngaihchiatnak a tuarmi hna hika kan fale chungkhar hna zong Zeitluk in dah nan ngaihchiat i zeitluk in dah nan lung a kuai? Tahchunhnak ah Kawinu nih chungkhar tlamtling te an nun an dam lio caan ah zei bantuk thil dah a cang te lai ti kha a rak ruah cia lo na tein ruah lo pi ah a ṭa upa pahnihnak nih Pu Cung Lian nih kaltak hna tikah Ee, ka ṭa hi dawt tluk in ka daw kho lo mu ti kha khua tampi a ruat lai. A tonmi thil ruangah a nung rihmi chungkhar hna zong kha dawt ka rian si ti kha a pem lai. Cucaah thihnak hi kan ngaihchia kan ti ko na tein Korin cakuat pahnihnak a ngan pasarih a hme pahra kan zoh tikah kan hmuh ṭhanmi cu Ngaihchiatnak hi kan ziaza a kan thlentertu a si, a ti cu. Ngaihchiatnak kan tonmi hi kam khat lei ahcun a ṭha lo kan ti natein kan tonmi harnak hin kan lung a kan thlertertu u le nau hna aa daw lomi aa huapmi hna zong a kan dawtertu a si. Kan Pathian in thangṭha ko seh. Cucaah kan tonmi thil paohpaoh hi kan ca a chia dih lo ti kha kan pemh awk caah ka duhmi si. Voikhat cu unau hna aa daw bak lomi an rak um i he tiah aa si pengmi hna an si. Natein ruah lo pi ah a naunu nih a thihtak hna i ruak cung ah cun maw ka nau aw sian lo ah kan dawt tuk e cu kha ba nih ṭah a thiam khawh ning khuar si a nun lio caan a dirhmun le kan hmuh ciomi mi nih hmuh ciomi si ruakuang cung a ṭahmi kha ha nih ngai kan huam lo hrokhrawl ṭah si Cucaah dawt ṭung lo i ruak cung i kan dawt tuk e ka u ka nau nung ṭhan selaw mah ti kan si ah timi hrokhrawl lawng te si. Kan nun lio caan hin i daw usih. Kan nun lio caan hin i tlaihchan usih. Thla cam piak usih. I chawn usih. Atu kan chan cu ramdang kal chan a si caah u le nau hna kan i chungkhar Pathian nih fanu fapa pasarih a kan pek i hmunkhat te kan um ti kho lo. Ka ke kan um cio. Nan si cio lai. Cucaah kan u kan nau kan fale phone i chawn lengmang usih. Phone cu ṭha le campiak usih. Mithmuh in i chawn hna usih. Cu i tlaihchannak nun cun Bawipa he i hmuhtonnak fek chinchin in kan nun a kan cawnpiaktu sinak zong kha fiang te lang si. Cu na ka lak ka chim ṭhan lai. Laimi hi thihnak he kan pemh rua lo tiah khua ka ruat. Kan thih ni caan kan lung a fah ning le kan or hna a pi ning le zeihmanh kan ruah kho ning hna nun ka zoh tikah ziah hi Khrihfa mi kan si kan ti ko na tiin budin hna kan tluk ṭung lo ti kha hna khua ka ruat. Kalaymyo ah kan pin it bawng tiah Kawl pa a thi. A min cu ka chim thing lai lo i Kawl pa a thi. A nun lio ah an nuva aa dawh tukmi a si. Eh, nan pawng pa Kawl pa a thi. Eh, ka ti zingka ti ahcun ka va kal i kha miuhla mi an si. Miuhla tampi an ra. Innleng ah zeimawzat an ṭhu. Khat lei hin zeilo kha an i dang i an ei he tiah capo an tuah. An i nuam ngaingai. Ka va kal i khui a thimi u hlah awng cu ka dah um ka ti. Khika le khin na naupa cu um ko khi an ti i amah lawng i ter. Puan te an vorh i amah lawng te khan puan te an zual i khan hohmanh ṭhutpi tuah ngai lo. Ziah chungkhar pa bik thi lakah hiti khin nan zoh ko tiah ka ti hna i an ka lehmi cu a nun lio caan ah hin kan dawt tuk a duhmi paoh kan tuah kan zuam kan pek kan ei kan dinter ziah a thi hnu a pawng kam um sila a hngal ti ṭung lo Zeihmanh a thei ti lo. A nun lio cang kan dawt kha dah cang. Hi cun tlawmpal ah hin kan kalpi lai mei kan khangh lai. Cucu si ko. An ka ti khua tampi ka ruat ruat i a hmaan bak ka ti. Cucaah nun lio caan i dawt kha a biapi. Thi hnu i dawt a man san a tlai lo. Kan i Laimi Khrihfa tampi hna cu Kan nun lio caan ah damlo zawtfak ah kan tuar i kha damnak caah si le cam te zong kha ding ei siung hna kal ti zong le ei ka lam te ko lai tiah lungsau thinfual kan um i si cawknak zong ah hin tangka hi sem kan rel. Asinain kan thih taktak a si ahcun A thimi caah cun sian lomi kan ngei lo i kan thi lai i ting khat kan dih dingmi kha kan thi hnu cun ting hra kan dih zongah kan i lunghmui ṭhiamṭhiam. Cu nun a ngeimi kan si cu. A poi ning mu. Thi hnu i dawt san a tlai ti lo. Nun lio caan ah hin neta zong a ai bal lomi, ke zong a dan bal lomi zong Hi ruak cung ahcun neptai hna kan oi thul cu kedem hna special kha kan cawk piak cu cucu zei santlai ti mithi dawt cu zei santlai lo nun lio caan i dawt i tlaichan kha Bawipa nih kan duhmi si cu nun cu ni caan ah hin Bawipa nih kan duhmi si ti kha hika zawn te hin vun langhter ta ka duhmi si Luke thawngṭha 16 27 kan zoh ṭhan tikah Mirum pa le Lazaruh tuanbia kha na hmuh zungzal mi si. Mirum pa hi ka thi te lai i khui ka dah ka phan te lai timi hi a rak rual cia lo. Cu ruangah a nun lio caan anih cu a rum. Sifak pa Lazaruh kha a pawng um ve. A nautat a nehsawh zei a rel lo. Sihmanhsehlaw cu pa cu Pathian a rak duhmi si. Nikhat cu mirum pa a thi. Lazaruh a thi ve. Vawlei ah cun hmun khat te ah hin vawlei ah an tlong ti ko na tein Thih hnu pin lei cun an tlung ti ti lo. Mirum pa cu hell ah Lazarus cu van ah um cang. Khatluk ah nautatmi pa kha cungah a zoh cang. A tonmi thil vialte nih khan a nun tampi a ka cawnpiak i a cawnpiak i Abraham sinah a chimmi kha na hmuh dih lai. A thi hnu cun a tangtami unau panga zong kha a ser cang hna. Pathian zum cang hna seh, i piangthar cang hna seh. Kei cu a nupa cu hi hell ka tla ko hi. Abraham a chim tikah Abraham nih amin ti lo. Kan karlak ah hlei holkuangpi um a kal kho lo. Vawlei hi cawnpiaktu profet tampi dong ko. Thawng chimtu tampi um ko. Va kal hmanh selaw an zum hlei lai lo tiah rak ti. Mirum pa chim awk zeihmanh a hngal ti lo. A tlai hnu pian thar hmanh santlai ti lo. A tlai hnu i ngaihchih hmanh santlai ti lo ti kha vun chim ta ka duh. Cun Mathai 27 pathum panga kan zoh tikah zeidah kan hmuh ṭhan? Jesuh rawitu Judah Iskariot ṭha tein a kong kan hmuhmi si. Judah rawitu Iskariot cu hi pa hi ka rawi khawh si ahcun tangka zeizat dah nan ka pek lai tiah a ti. Tangka ruangah mit a caw ve. 30 kan in pek lai. Na rawi khawh ahcun. Si maw? Ti. Jesuh cu a rawi i vailam ah Jesuh kha ta ding ah an kalpi. Tangka 30 cu Judas Iskariot kut chungah angki zal te a um cang. Judas Iskariot nih khua ruatmi cu aw zia ka ruah ning he aa tei ti ṭung lo. A nun lio caan ah sangreu pahnih le nga hna minung thong tampi pe khotu ah Pathian nih thluachuah a pek ṭung. Zei ruangah vawlei cung ah hin amah le mah a kham kho ti lo. Ziah ka suah sual ṭung a ti aa ngaihchih te kha maw ṭha te van rel. Mah thai 27 pathum panga ṭha te van rel la. Aa ngaihchih tuk caah tangka kha tlangbawi pawl kha a pek ṭhan tikah tlangbawi pawl nih e an ti maw ti hlah. Na kan pekmi tangka he zeihmanh kan i sai lo an ti. Tangka 30 an cohlang ti lo. Judah Iskariot nih tangka 30 cu a hlonh i hi nak hin cun a ti i amah le mah tu kha a awk i a thi ti kha kan hmuh cu. Jesuh bia kan hmuh ṭhanmi cu hi pa hi a nu paw chungin chuak hlah selaw chuak lo in um selaw a ṭha deuh hnga ti. Van a kai lai timi hi zumhnak a lam hrim lo. Lannak a hmumi hna nih Judas Iskariot cu Jesuh ka rawi a ti i a kut he satil aa ṭawl zongah a kut hin thisen hi aa nei peng ko an ti. A kut thiang kho ti lo. Jesuh nih a ngaithiam kho ti lo. U le nau dawtmi fale vialte hna. Pathian nih atu kan nunnak hi caan ṭha sunglawi a kan pek lio caan si. Kan nun a kan hlanh lio caan a si. Ni khat caan ahcun nang zong hi na thi ve te lai. Kei zong ka thi ve te lai. Pathian sermi saram hna hi kei cu ka hngar tuk hna. Kawl hna nih cun zei bantuk saram dah si kan duh ti pawl hna a phunphun bia an chim ni thei bal lai. Saram cu zei bantuk saram si zongah an nun lio caan te hi an i nuamhnak caan si. Thlarau an ngei lo. Nang na kai cu thiang thlarau Bawipa nih kan pekmi thlarau ngeimi kan si caah kan zumh i Pathian duhning a nungmi kan si ahcun Pathian nih a kan rempiakmi van Jerusalem ah amah he a zungzal in um ding kan si. Sihmanhsehlaw thiang thlarau a ting co lomi nan si sual si ahcun Zungzal te a nungmi, a mit bal lomi, al pengmi hmunhma ah na phan te dingmi si. Cucaah kan nun lio caan te hin i fiang chung a si. Ni khat khat cu na siang lomi na nupi te kha ruakuang cungah na ṭah caan phan ti lai cu. Na pasal zong kha na ṭah caan phan ti lai cu. A si tah khana kha khui ka dah an kal ti lai. Pathian sermi saram bantukin kannih cu a voikhat kan thihnak kha a za lo i hi bin lei kan nunnak kha a biapi deuhmi a si caah kan nun caan tawi ti lo lio caan hin Bawipa caah hin kan nunnak kan hman lo i kanmah duh ding in kan nun kar kan hlan si ahcun zeitindah Bawipa a lung kan ton kho lai? Zumtu fale hna kan ruah caan a phan. Na luat lo dingmi, ka luat lo dingmi dirhmun a si caah. Cu caan cun kaw Paul cu a fiang tuk i Filipi khuami hna sinah a donghnak a va phanh ah khan bia a chimh a ca mi hna cu kai cu Bawi Khrih ruang hin ka thi lai. Ka nunnak a liam lai. Zeicahtiah kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai ti hi kaa ruahchanmi a si. Cucaah nannih zong nan i ruahchanmi hi vawlei a si lo i a zungzal nunnak vanram a si caah hin cu ruahchan i nifatin ta tein nan nunnak kha hmang u ti kha Pathian nih khan Paul hmang in a cawnpiakmi hna a si. Biathlam a ngan 21 a hme pali kan zoh tikah van thar vawlei thar mah cun thihnak ngaihchiatnak ṭahnak fahnak zong um ti lai lo ee tiah a rak ti bantuk tein zumtu fanu fapa vialte hna kannih hika khua le ram i khua kan sak i Tu an chan hin leiba a ngei lomi hohmanh nan um lo. Inn leiba, motor leiba, ti bantuk a phunphun leiba lawng te a ngeimi kan si. Zei ruangah hi leiba kan ngeih ko na tein kan hna a ngam dih kan ti ahcun Pathian nih damnak kan pek lai i thang khua dai lai i kip kan pha lai i thlakhat thlahnih a kum a liam lai leiba cu kan cham cuahmah ko lai ti kha thaizing a um rih caah hin ni ni caan hin kan hna a ngamnak a si. Kan ruahchanmi cu thaizing um ruang kan maw kan leiba hna chamnak kong ah hin kan buai lonak hi ruang te a si. Cucaah vawlei caan tawi kan nun chung te hin nang le kei zong kan kan thi ni caan hi zeitik kum zeitik thla ah ti kha hohmanh kan chim kho lo zongah thihnak nih hin a kan kalpi ding hrimhrim kha a si caah tuzan caan ah hin kubinu a ṭah nih vawlei ah a nunnak caan a liam tikah hin kum 60 nung hna hi zoh law mino te an si rih. Kei 60 le kum 7 chung ka lut cuahmah. Kum 60 a si cun kei ka ṭhawng rih. Zeitluk dah a ṭhawn rih lai. A ruah lo pi ah tui chu si chu nih a tlak tikah a thi tikah zeitluk in dah a nupi a lungrawh a fai hna tluk an ngaihchiat zeitluk in dah unau hna an lung a fah sihmanhsehlaw zeihmanh santlai ti lo. Cucaah thihnak cu hohmanh thihnak nih mi a zaangfah hna lo caah kan nun kan dam rih lo caan te hin nuva aa daw lomi i daw hna usih. Unau aa daw lomi hna i daw hna usih. Ṭa le far hna aa daw lomi hna i daw u, i tlaihchan hna u. Tuan kan he donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu Pathian nih kan nupa hna a kan daw ti. Kan nu hi a zoh law a mui aa daw le daw lo cu nan hmumi si ko mu. Kei bang nih khan va cawi sang kha a hau lem lo i zeitluk in dah pasal a tlaihchan i zeitluk dah Pathian bia a pemnak cung hin kaa lawmhnak cu atu hi rian ka ṭuannak hi thlali chung a lut cang i zeitik ah hram a dom ti kha cu diary ka ṭial ve lo na tein zan kan ti hi second shift ka ṭuan tikah zan kan ti hi nazi phat le cheu pahnih le cheu hna kan phan caan a um i Tuk zan ṭimpi hna ka phanh tikah eh aa ṭhang sual lai ka ti i ka i lai ka thil puannak thli te in ka bah i i hna ka tim tikah ka thawngpang theih tikah aw na phan cang maw ti a kut te kha a ka san i khan ka kut a ka tlaih peng. Ihkhun cungah a mit a ku i aa hngilh ko bu zongah ka pasal ni nih caan Pathian nih damnak a pek i hi tluk i a tar cang ko na tein rian hna a ṭuan kho rih maw dam te Bawipa nih a hruai a ti i ka kut hna a ka tlaih i tiah cun kan it. Ka thinlung a lawmnak tampi um. Aw ka nupi bantuk hin midang nupi hna zeidah law cio hnga ka nun lio caan ka dam lio caan te a ka dawtmi hi ka lunghmui tuk ee ka ti. Nini caan ah hin thi hmanh ning law a lungfahnak khi a nun lio caan ah ka pasal ka dawt tuk a ti lai i a lungfahnak phundang um ko lai. Hringtu ka nu hi kum riat ka si lio caan ah a kan thih tak i nu ngei lo dirhmun kan dir. Ka pa nih nupi dang a ṭhit ṭhan i fa an ngei ti lo. Pathian hngalh lo bu te ah vawlei ah a nunnak caan a liam i a thi i ruakuang cung ka mitthli a tlak ding le ka or hna a pi ding khua a si. Ziah hi tiang tiang hin a ṭha. A kan cawnpiaktu pastor pakhat sin lak ah a kan ti. Ka ṭap ko lai, ka thlauh hlah. Zei ruang a ti cun ka nu hi atu a rua kuang cung te ka hmuh hi a dongnak a si. Hi din nei cun kei cu van ka kai lai, ka nu cu hell ah tla lai. Zeicahtiah a piang thar lo. Pathian a hngal lo. Piangthar mi le thar lomi cu van ah cun hmun khat ah um thiam ti lo ti kha ka rak ti. Ka ṭap cuahmah. Ka nu a pahnihnak a thih hnu ah ka pa nih zeimaw can ah kan nunpi i ka pa nih kan thihtak ṭhan. Asinain ka pa cu a piangthar mi a rak si tikah ruakuang cung hallelujah Bawipa na min thangṭha seh ti hna kau khawh cang. Ka mitthli a tla ti lo lawmhnak mitthlam hin ka pa hi van ah a ka dongtu Stella timi nun nih hin hnangamnak lawmhnak hi a ka pek cu. Cucaah tuzan ka dawtmi zumtu fale vialte hna ṭha tein ruat hna usih. Atu na nunnak hi Bawipa caah atu hi pianthar na co maw? Hrinthannak taktak na ngei maw? Hrinthannak a ngeimi nih cun nu le pa, u le nau, cingla rualchan hna tiang ṭhalomi sernak nun a ngei i thla a campiak, a cawnpiak, thla thar hna a pe tawn. Nun lio caan tu i dawt ṭung lo i thih hnu ah mitthli he ṭap len hmanh si lo zeihmanh a ṭhahnem ti lo nun lio caan i dawtnak kha a biapi tukmi a si caah Paul nih kaa ruahchanmi cu vawlei a si lo thih hnu pin lei ah Bawipa hi zungzal kan um lai timi hi kaa ruahchan a ti bantuk tein nang le kei zong kan phan laimi ram ruahchan in kar hlangmi kan si caah hi thihnak hi kan nunnak kan hrawktu si loin kubi nu zong kubi pa zong na nunnak hrawktu si loin hmun dang ka dang ummi u le nau cila rualchan vialte hna zong hi thawngṭha na theimi nih hin nun an cawnpiak si lo nun lio chan i dawt le i tlaihchan le thla a campiak le Pathian biatak chungah hin nun kar hlan ti tu hi Bawipa nih a kan duhmi kan si timi thinlung te he nan nun nan caan nan hman cio khawh nakhnga caah chungkhar ca bia kan ca ta hna i kan dihlak nunnak zong hin kan nun kan dam hi caan a tawi tuk kan nunnak hi zeitluk in a caan a tawi ti kha kan hngalh te lo kan fim deuh hnga tiah Salm chung kan hmuh bantuk tein thaizing ka thi kho kip kan thi kho asiah kan thlarau hi dah Bawipa sinah a phan lai maw ti kha tuzan hrimhrim ah hin hi thawngtha nih hin na nun in cawnpiak so zan na ni lio caan zong hin na nun in cawnpiak so nun lio caan te Bawipa tlaihchan le Bawipa a nung i ka hlang timi si tu hi kan nunnak ah biapi bik cem timi thinlung put te he kan nun kan caan hmang ciomi kan si khawhnak lai thawngtha bia kan chimrelmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe seh. Kan hram thawk in kan dongh lei tiang caan a hmangtu vialte nan dihlak cungah le lamhlat lam nei a rak rami nan dihlak cung kan i lawm tuk ti ka van chim duh i Kubi te chung kan nih hika ra mi vialte hning kan hmur kan ka kan leng kan dang in chim ko hmanh kan hnem kho hna lo hnemtu tak Pathian si bantuk khan tu tu nai thawngṭha kan taimi vialte zong kha nanmah chungkhar in siseh hika ra mi vialte kan dihlak cungah Pathian nih thar ten thlawk chuah pek ko seh ti ka van chim duh i si le tu cu kan donghnak le kan van phan ṭhan cang i hla hruaitu nih khan hla kan hruai lai ZBC 433 kha kan van sak lai i kan donghnak i MCBC Reverend Bawi Lian thlacamnak in kan caan kan donghter te la ka lawm. Kan zaten kan dir hna lai. Jordan tiva kam ah. dawt ngaingaimi an ṭa, an pu, Pu Cung Lian nih a liamtakmi chungkhar Kubi te chung cungah siseh, ngaihchiatnak zunngaihnak a tuar cuahmahmi Kubi te chung topi ding le hnemh dingah a rami zumtu vialte nan cungah kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le a Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tu le zungzal hmun camcin ko seh.